Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, oeqsiq bala 19 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq garkawv uqdzan-aq, shaqzanq naq-awr guiqlanq lanq-eu laer garkawv uqdzan taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer gui paq-aer ghae-eu Jarlif ardeuv-aq, 1 Beqtuvluv sanqbof yawhuiq 5 yawzaq 1-anr nae 11-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Kalizaq armur-euq tsawrmawq tsawrkhav tiq ghaq pyeuf-eu ngar, nawmaf-euq Kalizaq armur lafkhoer jawr-eu tsawrmawq tsawrkhav deuq-anr heulof-aer shar-eu ma. Ngar-aq, khaeq-eu khav-eu jeq-anr Kali yadaq-euq garkawv sarkir kamq-eu tsawrhaq pyeuf-eu lof-aer, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr Kali-euq yawshaef khanqsaer panmaeq le ngae, ngar khawf yawshaef khanqsaer khoer za ma. Ngar nawmaf-anr heulof-aer shar ma. Miqyaer nae nawmaf-anr anaeq taq-euq yawryawrmaf-anr bosav-awq. Miqyaer geufmawf-eu lof-aer laqkhaq caer-eu lafkhoer bosav-awq. Aqcawq khaer-eu mirnae bosav-eu jeq taqbi pyeuf. Arpoeq zani taef-aer mr-eu jeq khawf taqbi pyeuf. Nuima keuv-eu lafkhoer mr-eu jeq bipyeuf-awq. Miqyaer nae nawmaf-anr anaeq-awr bi bosav-eu yawryawrmaf khoertav zuiv ghaq-eu taq laejae. Yawryawrmaf nawq-anr haw-awr dzawgeuf paq-aer mrmaeq sharmaeq maeq-awq. Yawr bo-eu deuq dawqtawvluf khoertav uvlanr-eu huiq-eu yawr bo-eu ghaq oe ngae, tiqjawr-iq maqcaer-ir nya-eu yawshaef khanqsaer huiq-eu shuir uqkhov-anr nawmaf za taef-a. Khoerlof-aer durni, zaqguq deuq ghae tsawrmawq deuq-euq aerdawq narhaq-awq. Nawmaf dawqtawvluf nuinanq nuiyu anr-eu lafkhoer tiq ghaq tirghaq cawba-awq. Aqjeq mirnae aernar-aq, nuima huiq-eu manr-eu deuq-anr Miqyaer muir-awr, nuinanq nuiyu anr-eu deuq-anr ghawqshaq gaqnaeq-euq mae laer, Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Miqyaer nae noeqtaq-euq aryamq tsaqlar ngae, aqcawq khoertav nawmaf-anr ciqhuiq ciqmanr naeqlaf ni, Miqyaer-euq baoq huiq-eu aqlaf uqmov nawmaf nuima nanqyur ni taq-awq. Nawmaf noeqshaq noeqzanq-eu dawqtawvluf Miqyaer-anr anaeq-awq. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqyawf nawmaf-anr ngaeqghae bosav luf-eu mae. Yawbeur beur-aer daef-awr yawzor zor-aer hawtsov taq-awq. Nawmaf-anr muir-eu naef sanqpaq-aq, tsawrhaq-anr kawf saef dzaq-eu laer joeqjoeq-aer can-eu arlaqjaqshir lof-aer nawmaf-anr sanrluf mae. Mirtsaq khoertav kharjawr-eu Kali-anr jan-eu nawmaf-euq cawq dawqtawvluf, khoerlof-aer yadaq luf mae laer siqnya-awq. Jan-eu nuima zifdan ni taq-euq lafkhoer, naef sanqpaq nae maqbi jurlanr ni laejae-awq. Aerkhawf, nawmaf tiqkhaeq tiq yamq khoerlof-aer yadaq ghaq ngaejawr, Kali lafkhoer aqyawf-euq mqmaq maqbyav zarzir zif-eu yawshaef khanqsaer biza-eu gharduq, nawmaf-anr kur-eu ghaq pyeuf-eu aqdui-anr gaqdui dui-eu Miqyaer-aq, nawmaf-anr bibyan lar taef-a. Aqyawf nawmaf-anr bizif lar bikhav lar-eu uqtaf, Kali-anr jan-eu dawqpae zifdan ni bipyeuf lar taef-a. Uvlanr-eu Baoq Miqyaer-anr mqmaq maqbyav zarzir javluf-ur. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Uqduq tanqnymr-anr davler-awr guiqlanq shar ngae, dawq ngaeqghae naeq-eu lafkhoer arsaq saq-euq mae. Myaqmyaq ni Beqtuvluv nae boftaq-euq lof-aer dawq ngaeqghae naeq-eu mae. Nawmaf tiqkhaeq tiq yamq khoerlof-aer yadaq ghaq ngaejawr, Kali lafkhoer aqyawf-euq mqmaq maqbyav zarzir zif-eu yawshaef khanqsaer biza-eu gharduq, nawmaf-anr kur-eu ghaq pyeuf-eu aqdui-anr gaqdui dui-eu Miqyaer-aq, nawmaf-anr bibyan lar taef-a. Aqyawf nawmaf-anr bizif lar bi khavlar-eu uqtaf, Kali-anr jan-eu dawqpae zifdan ni bipyeuf lar taef-a. Tiqpov nav, nawmaf tiqkhaeq tiq yamq khoerlof-aer yadaq ghaq ngaejawr laer aer-eu, heudeuv byaerdov yaf-euq mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, shaqzanq-anr yadaq-euq garkawv aer-anr-eu maqtsaq-euq mirnae paq. Aerkhawf, shaq-eu zanq-eu jeq-anr yadaq-euq dawqtsuif siqnya-eu suqtuq-eu Pawrluv aer-eu, Yeqsur Kali lafkhoer Miqyaer-anr yawzeu baw baw-aer khardaef-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq taef-a. Aqdui Miqyaer-euq baoq uqmov jawr-awr, naef sanqpaq nae maqbi jurlanr ni laejae nar-aq, aqdui-anr aqcawq yaeqbawq-aer janrmawf-eu maqghov shaw-eu, aqdui-anr aqcawq khavdzaq-eu, heulof-aer ghae-eu jeq keuvle nya mae. Aerkhawf, heulof-aer yadaq-eu lafkhoer khawf, noeqtmq duq jav mae laer suqtuq-eu Pawrluv aer-eu mae. Khoer-aq, nawmaf-anr bizif lar bi khavlar-eu uqtaf, Kali-anr jan-eu dawqpae zifdan ni bipyeuf lar taef-a. Kalizaq bihuiq bimanr lar-eu Miqyaer-euq garma-aq, tiqkhaeq maqtaq ni shaq-eu zanq-eu jeq lafkhoer yacan-eu mae. Aerkhawf, yawdaef daef-eu jaqlaer laerma-anr ciqdaq coerni aqdui-anr bighanr lar-euq mae. Miqyaer-anr taqhuiq-eu yawdaef daef-eu jeq-anr aqdui khaqduq ni tsergeuf ngae, aqdui sarjax zifni Miqyaer aqdui-anr cawba laf luf-ur. Sanqpaq Miqyaer-or, khaeq-eu khav-eu jeq-euq yawsaf yawlanr-anr maqya guvni lavtsoeq naeqlaf. Aqjeq mirnae aernar-aq, sarjax zif-eu tsawrhaq ghaqler-eu shuir uq khov yakhov taef-a laer, nawr sarjax biftaq-euq mae. Miqyaer aqdui-anr ghaq bi khavlarni mrluf ngae, shaq-eu zanq-eu jeq lafkhoer sheuqghae naeqlaf-euq mae. Tsawrhaqzaq-eu nuikhanr deuq-aq, geufmawf-eu jeq yamawr ngae, arnavni muiq nga-aer khawf, tsawrhaqzaq maqpar narhaq mawf siqlar ngae-a. Mrjeuv jiq taq-eu tsawrhaqzaq-eu nuikhanr deuq-aq, byovjir khawf, byovjir nga laer maqpar sharnoeq nga. Arnavni muiq nga-aer khawf, tsawrhaqzaq maqpar narhaq mawf siqlar ngae-a. Mrjeuv jiq taq-eu siqlar ganrlar-awr, ngar Yeqsur-anr kur ngae, or, tov maqgaq le coer-eu garma-anr, gaq-eu cawqdeuq-aq, lejeuv jiq taq ngae, zawr ma-aer noeqshaq nya. Siqlar ganrlar-awr, ngar Yeqsur-anr kur ngae, or, tov maqgaq le coer-eu mirkhanq-anr, gaq-eu cawqdeuq-aq, lejeuv noeqshaq-awr jawr ngae, saqdaq oe-awr ngaq-anr shuilar huiq ngae, myavnuiv nuitaeq-awr Yeqsur tsawrmyanr kur ngae, Sanqpaq Yeqsur ngaq-anr cawba lar. Siqlar dawrlar-awr ngar Yeqsur-anr kur ngae, or, tov maqgaq le coer-eu garma-anr, gaq-eu caw